bac. C'est le bac. On entend chantonner l'eau moqueuse sous les touffes de jonc et sur la berge creuse. Et tout autour la plaine, en vague bleue s'étend. La savane paresseuse y dénoue son ruban, couleur chair de pervenche. Le vent clair se promène, dans l'herbe et tient son fifre un peu discorde aux dents, où parmi les spirées, à la suave haleine, les glaïeuls, les orchis s'attardent, maraudant. Toute la plaine est là, bien elle, bien comtoise, solide et vigoureuse, avec son grand bon sens, sa lourdeur indolente et ses traînants accents. Le charme sans pareil des lointains de turquoise, sa douceur idéale et son plus bel atout, l'amour de son poète, ô mon cœur, ton amour. Dans son fifre, le vent poursuit son léger trille. L'eau délicatement, le petit bruit babille, sous les saules tortues, vieux gnomes à genoux, attrapant de leurs doigts crochus les vers remous. Mais auprès du vieux bac, résistant de la hanche, toujours prêt au départ, quand on lui crie « Ouais !» Si vieux que je crois bien qu'on l'a fait d'une planche, arrachée au débris de l'arche de Noé. L'eau se fâche. Elle dit que le bac la dérange, et que son tendre azur, il l'écrase, il le mange. Sournoisement, le flot claquetant rôde autour, et l'énorme bateau dilatant son flanc lourd. Ou bien, s'il bouge un peu, les vagues qui pâlissent, jusqu'au bordage plat, écumeuses, jaillissent. On entend floc et flac, de gros sanglots brutaux. Le bac gémit. Alors, très amusés, les eaux, follement, sur la grève, se tordent et rient, et les rires du vent fluide se marient. À ces éclats de rire et du reste, tout rit. Le ciel et les roseaux, les vastes pâturages, tièdes, doux et mouvants où, comme dans un lit, sont mollement couchés et bercés les villages, auprès de leurs clochers d'ardoises hortensias. Audrey Pommé, Audrey Grivelot et dia. Un chariot dévale au revers de la route. Les bœufs s'en vont prudents vers cette eau qu'ils redoutent. Un grand gars les conduit, barrant leur front du fouet pour modérer encore leur démarche. À souhait, l'attelage comprend ce qu'on veut. À pied sage, les bœufs tâtent le sable en fuite. Puis, malgré ces ébrouements des flots, le sonore t'engage, les heures du chariot rétif qu'il faut tirer, son fracas de tonnerre, à l'incertaine planche, ils se sont confiés. Le vieux passeur se penche, enfin sur le cordeau, s'y cramponne, et le bord s'envole. Et tout autour du bateau, le flot sort, insatiablement, signé le bouge d'or, qui le suce, le léché, le mordant, l'attire. Les cieux s'est encourbé vers les vagues s'admirent. Un chavanet, joli dans sa gaine d'argent, rehaussé d'arc-en-ciel, un vif mouvement file. Et le couple des bœufs noblement immobiles, et le bouvier debout, sous la blouse flottant, le beau char de fumier aux teintes s'exaltant, tout le superbe groupe, en ombre violette, dans le fuyant miroir sombrement se reflète.